Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä "LAFedelim" büük alalım programamız. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr bizim anılmış resimcimiz, angısı büünkü gündä yaşêêr Kanadada, ama unutmêêr hiç ana topraanı, her yıl geler ana topraana da bişeylär, bişeylär eni burada proektlär üzä çıkarêr, Vladimir Topal. Vladimir, hoş geldiniz programamıza. Hoş bulduk, Alla. Her kerä sevineriz, ani bizim buradan çıkan resimcilär mi, yazıcılar mı gelerlär ana topraana. Çünkü bu pek önemli. O kadar diil önemli burada kalsınnar, ne kadar ani mutlaka gelsinnär geeri. Kopmêêrız. Bu kopmak problemasını biz pek zor geçireriz. Sonuçta bän sevinerim, ani siz hiçbir zaman unutmêêrsınız burasını. Orada da, burada da hep bölä bir baalantı olêr sizin yardımınızlan. Geçän yıl biz sizinnän taa yakından tanıştık, lafettik sizin yaratmalarınız için. Geçän yıl geçirdiniz gözäl bir proekt, simpozium gibi küüyünüzdä, Kazayak küüyündä. Bän sanêrım, ani bu resimcilik, gagauz resimci dünnäsına deyni pek önemli bir proekt oldu. Hem dä bölä bir eni soluk verdi bizim bu resimci dünnäsına. Ama bu yıl da bu proekti siz ilerledeceniz. Onun için biz taa öteyä dooru lafedecez. İsteerim sormaa bir önemli bir proekt için, angısını siz üzä çıkardınız Kanadada. Açan döndünüz geeri, bölä bir gözäl bir, nasıl deyim rusça, jest sizin tarafınızdan oldu. Açan siz Torontoda yaptınız gözäl bir sergi, Pötr Vlaha adanmış bir sergi. Adalı susaklara, bölä gözäl bir proekt. Nedän geldi bu proekt sizin aklınıza hem nasıl geçti o? Kim geldi o sergiyä? Siz bilersiniz, ani bän bilim merkezindä işledim. Açan Paşalı, Pötr Paşalı direktordu. Da bendä iki proekt vardı. Bir proekt yazmaa sözlük bizim üüredicilerä, kim üüredecek gagauz dilindä resim dersini. İkinci dä proekt yapmaa müze. Pötr Vlaha yapmaa bir müze, onun susaklarına, onun yaptıı işlerinä dä bilim merkezi kabul etti. Paşalı da dedi, yardımcı olacek bulmaa sponsor. Neçin deyni orada şey diildi, ani yapmaa bir müze, müze yapılacek, ev yapılacek, toplanacek susaklar bütün Gagauziyadan, müzelerdän, eer müzelerä vereyselär. Hem var insannarda da, kim satın almış Pötr Vlahın susaklarını. Neçin deyni bän istädim yapmaa bir image, ani o susakları turistlär, kim geler Gagauziyaya, açan alaceklar o susakları, o susaklar asoţiiruţa olsunnar gagauz kimliinnän. Deyni var Merţişor Moldovada, deyni var matröşka ruslarda, deyni var Fransada onnarın Eyfel, neysä, başnä var. Onun için bän istedim yapmaa, ani bu susak görünsün gagauz kimlii gibi. Onun için bän istedim o müze olsun. O iki proekttän bir proekti yaptık. 2019'da benim kiyadım basıldı. Saa ol, Mariya Kopuşu hem İrina Raşlän, onnar da çalıştı barabar benimnän. Tabii ki, gagauz dilindä onnar usta. Bän taa çok onu hazırladım. Teknik taraflarını hem genä yazdım benim bildiim gagauz dildä hem rus dilindä lafları. Neçin ki bän resimciyim, hepsini bu tehnologiya yapılması hem nesoy aletlerin adlarını bilerim. Diilsä rus dilindä, bän onnarı bilerim ingiliz dilindä dä, türk dilindä bilerim. Onun için kolay oldu. Yani basıldı. Ama bu proekt kaldı arada, yapamadım. Sonuna kadar getirämediniz o proekti. Getirämedim, bulamadım. Bän sponsor bulamadım. Neçin bän yaptım o müzeyin proektini dä yaptım. Bilmeerim, baktınız, Facebooka koydum. O proekti yaptım. Proekt, ama paralı bir proekt. Da onun için bän dedim, Torontoda yapacam Pötr Vlaha adanmış bir sergi. Torontoda da birisini. Şindi demeyecäm Kanadanı. Kanada büük bir devlet. Rusiya Federaţiyasından sora Kanada ikinci büük devlet. Deyelim, ani bän Torontoda susakları göstermäk istedim. Ani o bizim gagauz simvolu, deyelim. Simvolu, hem özellikle nesä Pötr Vlah yaptı, o bizim klasik oldu. Neçin ki bän görerim, şindi yapêrlar genä susak, savaşêrlar yapmaa, ama hiçbiri okumêêr, kim o Pötr Vlah, nesä yapêr, onun bakışını susaklara, neçin deyni Pötr Vlah susaa, nesä, sanat gibi görärdi. O görmärdi incä, o ayırı bir dünnä, deyelim, Pötr Vlah hem onun susakları. Neysä, yaptım o sergi, açıldı. Gagauzlar da geldi. Benim ilgimi, bilersiniz, ne çekti, bir gagauzka geldi. Gagauz giysinin, gagauz elbiselärlän, neselärlän. Halk rubalarınnan. Halk rubalarınnan geldi. Bän bölä şaştım bölä, saa ol dedim. Tatyana, eer dooru aklımda tutarsaydım, Tatyana geldi. Çok kişi dä geldi. Torontodan hepsindä ilgilerini çektilär. Sora aradaki insannar geldilär. Deerlär, yok, bizdä dä bölä var. Bizim dä insannar bölä yapêrlar. Deerim, sizin dä beki insannar ölä yapêrlar, ama bu gibi yapêrlar mı? Yok, deer, bu gibi yapamêêrlar. Ama bölä bir gözäl bir özellik ki bizim aramızda baalantı var halkların arasında. Her zaman bu pek önemli benimcesinä. Ani insannar görerlär kendi kulturasından da bişey elementlär da taa yakınnaştırêrlar bizim kulturamıza. Ama bunu da söleyecäm, bän tam Pötr Vlah gibi yapmadım. Eer bakarsınız o resimneri, bän onnarı biraz, orada var, nesä, görünüşü dä var, ama biraz abstrakt bakışı da var o resimnerin içindä. Onun için orada var tabii ki Pötr Vlaha, ama benim dä bir bakışım, insannar da bilsin, onnar da ilgisini çeksinnär ve neçin deyni susak şindi geler Kanadaya. Neredän geler? Amerikadan geler. Amerikada artık birkaç, sizä söleyecäm, inanamayacınız, birkaç, nesä, ferma var. Ferma diil, ferma var. Susak büüderlär Amerikada. Ne gözäl. Neredän onnar gelmişlär? Bän girdim, nesä, saytlarına baktım. Bunnar bir yılda büüderlär 10 bin susak. 10 bin susak. Yalan. Onnarın susakları, onnar büüderlär 6 ay. Onnarın oldu tehnologiyası. Herbir susaan adı oldu. Biz hep deeriz susak, ama onnarın susakları, burnusu buraya döner, o başka türlü. Başka türlü çevirdi demäk, başka türlü. Pek gözäl susakları. Pek, hem o susakları var tehnologiyası. Nesoy yıkamaa, nesoy hazırlamaa, Artık modernleşti bu. Yok, modern diil. Diil, ama tehnologiyalar. Çünkü bizimki nasıl? Bän sizä bunu taa söleyecäm. Onnar susaklara özel boya çıkardılar. Onu deerim, ani modernleşti. Özel boya da, özel susaklara. Allah verdi, Allah da kurutacek. Bän dä isteerim gitmää bizim müzelerä dä sölemää, onnarda yapıldı özel bir lak, vernik. O vernik açan sürüler susaa, susak dayanêr. Taa çok dayanêr da bän genä isteerim gezmää bizim müzelerdä dä sölemää, ani bakınız, var bu. Sizdä varsa Pötr Vlahın susaa, onu lääzım vernik sürmää da korumaa. Neçin deyni o vernik özellikle yapıldı susaklara. Onnar bilerlär susakların neseleri, avantajları, onnar kuru, var nicä nesä çatlasınnar, gitgidä, ama o nesä vernik tutêr, nesä. Beendilär o zaman Torontoda bu sergiyi insannar. Beendilär, satın da aldı. Bu da sanêrım resimciyä deyni pek önemli. Benim için pek önemli. Hem özellikle Torontoda, neçin Torontoda resim yaşamasını sürdürmäk için sän lääzım satasın. Satmasın, lääzım başka iş yapasın. Hem dä bän sanêrım, ani en büük nota siiredicilerdän, açan o isteer o resimi kendi evindä görmää. Bu en büük nota. Dooru. Açan gezerektän, ne gözäl, ne gözäl resim. O bir, ikinci dä açan o isteer bütün yaşamasında görmää o resimi kendi evindä. Bu en büük nota, onuştan da sanêrım, ani siz pek şanslı bir resimci, angısının resimlerini büünkü gündä onun resimleri neredäsä kiminsä dä evindä asılı durêr. Ama bän, o siz dediniz, bän isteerim o notayı gelsin Gagauziyada. Gagauziyada da insannar alsınnar satın. Bizim, geçelim, bendän, geçelim o uura. Bizdä çok burada resimci var. Var iki grupada, var Art, Gagauz Art var, bir dä var Gagauz Birlii. Onnardan da satın alsınnar da bizim resimcilär burada yaşasınnar. Bitti açan bu resim sergilerini adanmış, Pötr Vlaha adanmış. Sora siz kendi resim serginizi açtınız mayda. Genä Torontoda. Genä Torontoda açtım. Orada ne resimlär vardı? Bän çok, neysä, janr yapêrım. Ama en beendiim, sevdiim benim janrım peyzaj, manzara. Tabiat. Nedän? Nedän tabiat? Tabiata açan bän çıkêrım, bän pek beenerim te Toronto dışına açan çıkêrım, bän raatım, alêrım kendi molbertimi, arabaylan çıkêrım dışarı, bakêrım, açan görerim bir manzara, bakêrım etrafa, yok mu kimsä, kimsä istetmeyecek mi, kimsä ilgilenmeyim, ilişmeyim, koyêrım oraya da resim yapêrım. Bän var nicä yapayım 5 saatta, var nicä 8 saatta yapayım da bän raatlêêrım orada. Neçinki orada tabiat hem bän, boyalar. Kanadanın tabiatı pek gözäl. Da bän bu hep bölä yapardım da toplandı. Baya, baya çok toplandı bendä manzara. Da 2022-dä bir olay çıktı. Torontoda bir olay çıktı. O olay, bilersin, ne oldu? Bizdä bir eşil zona var. Toronto dışına açan gidersin, bir eşil zona, baya büük bir eşil zona var. O zonaya yakışmêêr ev yapmaa. Orada tabiat, daalar, hem, neysä, fermalar var. Fermalar var, ama onnar da koruyêrlar, onnarın te toprakları var. Bu ortada brakêrlar genä, neysä, tabiat hayvannara. Orada hayvannar yaşêêr. Neysä, bizdä bir eni, neysä, premyer-ministr bizim, neysä, provinţiyanın, Ontarionun birkaçını satmış, var ya da büük zengin. Birkaç korporaţiya satmış, sanki satmış, bölä işidildi. Satmış o eşil zonada ev yapsınnar. Soruşturma çıktı. Kanuna karşı. Kanuna karşı. Çıktı, soruş çıktı. Polislär girdi araya, politikacılar girdilär da buldular. Ucunu. Buldular ucunu. Hemen yasakladılar. Bizim dä premyer-ministr çıktı da özür diledi dä, ama dedi, bän yok, bän bişey yapmadım. Kabaat yoktu bendä, var ya, kabaat bendä hiç yok. Onnar istedilär bişey yapmaa, bän hiç neysä etmedim. Onun için bän bu sergiyi istedim, bu olaya adadınız. O olayın da tam adı yaptım. Eşil zona satılmêêr. Satılmêêr, ölä dä serginin adını yaptım ve gözäl bir marketing marketing dä oldu, ama o benim bir bakışım da oldu. Neçin bän açan gideyim oraya, siz bilersiniz, taa çok resim satardım, bana yaklaşannar vardı. Kim orada işleer, farmacılar ona yaklaşêrlar, sorêrlar, kim bän, neçin bän onu yapêrım. Açan görerlär, beenerlär, deerlär, gelsänä yapsana, benim burada 30 gektar var erim. Orada 50 gektar erim, 100 gektar var. Orada, deer, bän bilerim, bendä orada gözäl bir manzara var. Deer, çaarêrlar, neysä deerlär. Da bän ölä kendi resimlerimi dä satardım. Onnarın da hep kartlarını alardım. Bakınız, deerim, te bän burasını yaptım, bän yakışmêêr vereyim sizä. Şindi satayım, neçin bän onu taa bitirmedim. Bän açan bitiremedim, bän yakışmêêr sana onu vereyim. Ama deerim, geliniz, sergim te, veriniz, neysä poçtanı veriniz, elektron poçtanı veriniz, bän sizä haber verecäm. Açan sergi açacam, sizä söleyecäm, ani te bu, hem bän hep yazêrım. Bän te bir erä durdum, bän yazêrım, neysä, numera, neredä bu er, da insannar da bilerlär, adlarını bilerlär. Da açan te yaptım sergimi, neysä, bän verdim, açan verdim baskıya, tiparlasınnar, onnar dedilär: Vladimir, deer, sendä soru çıkacek, ne deer, orada çok bir politik neysä var. Senin neysä çıkêr. Sän, deer, biraz bak, ne olacek. Bän dedim, bakınız, bän bunu yapacam, bir şey problem çıkarsa, o benim üstümä. Ama genä dä yapınız, genä basıldı, neysä, çıktı. İnsannar kablettilär sergiyi. Kablettilär, diil, kablettilär. Resim dä satıldı. Bu da pek önemli. Resim dä satıldı, kalabalık da oldu, gözäl dä geçti. Bän dä beendim. Neçin, herbir sergidä bän savaşêrım yapmaa, ani te o sergi bir neysä amacı olsun. Diil ani sergi, naşı bän yaptım. Ama o sergin bir amacı da olsun. Aha, sän bir kompoziţiya yaptın, te susakları yaptın. Bu sergi yaptın. Şindi bendä gelecek kasım ayında taa bir sergim açılacek. Onu da biz şindi lafedecez. Bu sergi gözäl geçti. İnsannar kablettilär. Bu ev pek önemli. Ama şindi evä geldiniz, ana topraanıza. Elbetki, kendi özel plannarınız var. İlerletmää başladıı proektinizi, simpozium. Bu yılda, annadıım kadar, bir eni ad koydunuz o simpoziuma, İncä zanaat musaafirlii. Bu simpozium için biraz detal veriniz bizä. Neredä geçecek, ne zaman geçecek, kim varınca katılsın, nasıl varınca katılsınnar, bän sanêrım, bu bekim genç resimcilerä dä pek önemli, anılmış da resimcilerä pek önemli. Çünkü bizdä bölä toplantılar siirek olêr. Sanêrım, ani onuştan bu bilgileri mutlaka sizdän lääzım alalım. Alla, siz bilersiniz, geldiniz, açan yaptım bän simpoziumu, evdä simpozium yaptım. Bän çaardım benim bildiim resimcileri. O oldu ilk bölä simpozium hem studium açılışı. Studium açılışı, dört resimci katıldı. O zaman konuştuk da Ayoglu dedi: Vladimir, beki devam edecäm bunu. Biz artık hepsimiz ihtärladık, o kadar da kuvedimiz yok. Sizä vereriz bu yolları. Neysä, bän İvan Yalancıylan lafettim, ona kendi fikrimi söledim, dedim, hadi bunu, dedim, devam edecez. Da bän açan Torontoda, bän okudum çok gözäl bir haber Çeşmäküüyün yarlarlıı için. Hemen dedim, hemen geldi, dedim, te, bak, bän bunu yapacam. Neçin ki, dedim, yarlar var. Çeşmäküü gagauz erindä bulunêr. Orada, dedim, bän birkaç kişiyi dä bilerim. Bän hemen, dedim, irtibata geçecäm. Aradım Yanul Dmitriy, aradım, söledim benim fikrimi. Ani bak, ikinci simpozium bän isteerim yapmaa Çeşmäküüyündä, sizin yarlarda. Dedi, tamam, olur, bän o zaman bakacam senin koşullarını, bizim yoksa koşulları var, orta bir noktaya gelecez. Sora o çıktı ki, onnarın primarına çıktı, primar da kabul etti. Bän yazdım dilekçe, заявление yazdım. Заявление gelecek, yok, geçän afta, bän taa bilmeerim, ama kabul. Kabul edildi. Onun için hepsi hazır. Ama Yalancı İvannan konuştu da dedi, Vladimir, beki neysä diiştirecez diye, simpozium bana gelmeer. Yatmêêr üreene. Yatmêêr, neçin simpozium taa çok bölä olêr bilim insannar toplanêr. Oldu, dedim, bän, dedim, İvana dedim, hadi bän, dedim, bakacam, düşünecäm. Baktım, herbir dildä, nesoy geçer, rus dilindä, ingiliz dilindä, türk dilindä, bän neçin o dilleri ii bilerim. Da eni bir ad çıktı, İncä zanaat musaafirlii. Ölä dä kabul ettik. A o incä zanaat musaafirlii proektin dä adı Çeşmäküü yarları. İştä bän hemen benim bildiim resimcileri aradım. Birkaçı başvurdu, birkaçını şindi kabul ettik. Bizdä taa kişi var. Onun için bän şindi görän resimciyä söleerim, ani bakınız, bän, nesä dä olacek, yayın da olacek deyim alılın, ama bän hepsinä sizä bilgileri dä yollayacam. Poçtanızı veriniz, koşulları okuyunuz, eer istärseniz kabul ediniz. Ne kadar er var? Beş kişilik. Beş kişilik, neçin bana dedilär, ani orada kalacek beş kişiyä er var. Beş kişi geçärsä biraz zor olacek, lääzım aramaa başka er. Ama deer beş kişi bizim için uygun. Onun için bana taa bir-iki kişi lääzım. O iki kişi eer ararsalar da kabul, bän bakarsam onun bakışlarına, görüşlerinä, kabul olacek da bizim bu Çeşmäküü yarların günleri 22, 23, 24, 25, 26 ağustos. Hem dä son günü biz toplayacez küüleri. Küülercilär toplayaceklar da bir konuş. Küü yaşayannarını toplayacez. Küü yaşayannarını toplayacez, gelsinnär, sorsunnar, incä zanaat, nedän biz burada, nedän o resimleri yapêrız, nasıl resimcilär yaşêêr Gagauziyada, ne lääzım yapmaa, ani resimcilär hem insannar biri-birinin türlü araya gelsinnär, onnar da yardımcı olsunnar resimcilerä, onnar da satın alsınnar. Çünkü Çeşmäküündä var resim okulu da, onda var üürencileri, sanêrım, ani o üürencilerä pek önemli olacek tanışmaa, anılmış gagauz resimcilerinnän. Söledim, söledim, yanıma dedim, uşaklar da gelsinnär, baksınnar, biz kabul edecez, baksınnar, otursunnar, slemge alsınnar, te resimcilär dä hepsinä söleyecäm. Te beki uşaklar geleceklär, isteyeceklär bakmaa, nasıl yapêrız. Kabul ediniz. Bir şey demeyiniz. Onnar geleceklär, bakaceklar, beki soru soraceklar. Neçin boyayı kullanêrsın, ne sän kullanêrsın, onnar beki bilmeerlär. Nasıl bu iş geçecek? Sponsor mu var? Çünkü beş gün durmaa bir küüdä beş kişi, ona lääzım imäk tä, lääzım gecelemäk tä, başka zorluklar da insannar geçirerlär, ihtiyaçları var. Sponsor, Çok saa ol primara, onnar kabul ettilär, primariya bizi karşılayacek. Biz dä, resimcilär, birär resim adayacez müzeyä, baaşlayacez müzeyä, küüyä baaşlayacez. Bölä bir nesne yaptık. Bir tandem gibi olacek. Resimcilär gündä sabaalän dä doyuraceklar, akşamnen, üülendä yapmêêrız. Neçin bizä ses su lääzım, biz taa çok işleyecez. Taa çok işleyecez, kırlarda taa çok işleyecez. Onun için sabaa, akşam hem kalma. Kalma nesne. Bu da pek önemli. Saa olsun Pötr Macar, Çeşmäküüyün primarı, angısı kabul etmiş, pay alêr gözäl proektä, incä zanaata verer yol, çünkü bu pek önemli. Çünkü büünkü gündä incä zanaata saip çıkmasaydık, kaybelecek ya da kuruyacek da o bir fidan gibi, eer sulamasaydın, onun gelecää dä o kadar ii diil. Bencä küüyün imeci dä kalkacek. Hem yarlar başka küülerdä bölä yok, tek Çeşmäküüyün yarları var. Elbetki, bu Çeşmäküüyün özellii. Moldova içindä beki, yani gözäl bir, hem saa ol sizä dä, yani siz dä bunu, sizi dä teklif ederim, geliniz, çekim yapınız, gösteriniz. Allahtan izin olursa, mutlaka biz dä pay alacez sizin o gözäl toplantınızda. Bän sanêrım, ani gözäl geçecek. Bän sizä dileerim, gözäl geçsin, faydalı geçsin. Çünkü herbir proektin önemli tarafı onun sonucu hem çıkışları. İi çıkışları olsun, ii sonuçları olsun, çok gözäl resimnär olsun. Büük ilham versin Çeşmäküü bizim resimcilerä, pay alan resimcilerä bu gözäl proektä. Da çok, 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 sora da, proekttän sora da bizim resimcilär taa hep resimnesinnär, resim etsinnär o gözäl Çeşmäküü yarlarını. Çünkü halizdän dä bän sizinnän kayılım. Diil ondan, ani bän dä Çeşmäküüyündänim, ama kayılım, ani bu tabiatın bir pek gözäl bir özellii o yarlıklar. angılar büünkü gündä var Çeşmäküüyündä. Bän isteerim, bilersin, yapmaa. Bän isteerim te bu kırıklıı bozmaa, te bizdä var neysä gagauzlar, bizdä var Gagauz Birlii. Bän isteerim o kırıklıı bozmaa da bizim resimcilär toplasınnar bir araya. Oradan da, buradan da biz resimciyiz. Herbirisinin başka bir bakışı var dünneyä. Elbetki. Ama bizim bir orta bakışımız var. O ne? Toplumu gelişsin. Bizim toplum gelişsin, Gagauziya gitgidä gelişsin. Bizim kendi müzeyimiz dä açılsın, galereyamız da açılsın. Bizim resimcilär dä başka iş tä yapsın, ama onnarın resimneri dä satılsın. Bu pek büük bir Ver Allaa, ani bu neetiniz üzä çıksın. Bu önemli bir neet. Çünkü herbir o uurda iş gider ileri, neredä var annaşmak. Dooru. Bizdä dä resimci dünnäsindä annaşmak olduunnan, sanêrım, ani resim dünnäsı taa üüsek uura çıkacek Gagauziyada. Onuştan sizä kolay gelsin bu arada, ne söleyim. Burada sade kolay gelsin, Allaa da yardımcı olsun. Taa bir proekt, biraz taa ileri siz bunu sölediniz. Kasım ayında bir sergi açmaa genä isteersiniz, genä Tarumda da, annadıım kadar. Ne olacek adalı o sergi? Bän başvurdum, kabul oldu. Kasım ayında benim galereyada genä er verildi bana, bir ay er verildi. O da taa çok olacek benim kompoziţiyalarım. Orada tematika serbest, neçinki bän çok yapêrım Kanadada yaşayan insannarın kompoziţiyasını da yapêrım. Portretlerini. Portret tä var, kompoziţiya da yapêrım. Meselä, gezerim Torontoda, gördüm birisi trendä gider, uyumuş, neysä etmiş. Ona görä bän bir kompoziţiya yapêrım. Ani orada benim Torontoya bir bakışım. Onun için o sergi taa açıklamêêrım. Ne gibi, kaç resim olacek. Bilerim, ani hepsi resimlär büük. Hepsi resimlär büük. Orada taa çok olacek benim Torontoda insannara, topluma bakışım. Artık resimlär hazır mı? Olsaydı Çoyu hazır. Çoyu hazır. Çoyu hazır, ama bän sentäbridä dönerim Kanadaya. Bendä sentäbri var, oktäbri var, yani kasım ayında da açılêr, var da 2 ay işlemää. Neçin orada o kompoziţiyalar işlenmiş, ama yarım. Taa beni bekleerlär. Beni bekleerlär bitirmää. Bu arada, o zaman bölä bir soruş. Ne kadar vakıt gider bir resim yapmaa? Kompoziţiyalara çok gider. Kompoziţiyalara kimär kerä gider bir ay. Kimär kerä var bir resim yapêrsın, ilham geçer, brakêrsın bir tarafa. Sora dönersin geeri, sora dönersin geeri, lääzım tehnik taraflarını da lääzım bilmää, boyalar kurudu, lääzım özel bir lak oraya koymaa, deyni genä işlemää. Ama olêr, bendä dä çok ölä olêr. Herbir sanatçıda beki var. Ama genä bän bilerim, ani insannar farklı. Herbir insan, sanatçı da farklı. Birisi isteer bitirmää, birisi bitirämeer, nasıl oldu, bilgi etmedi. Neçin bän açan yapêrım kompoziţiya, orada diil, yani benim, tek benim bir görüşüm, o kimär kerä geler, bir şeylär okudun, bir şeylär duydun, gördün. Sän onu isteersin göstermää, sän düşünersin, o olay önemli mi? Yani onu var nicä göstermää, lääzım mı onu göstermää? Beki ozaman sän düşündün, beendin, ha, bän bunu yapacam. Ama sora geçer ölä birkaç, ha, bu konu önemli diil, yani bu konu hepsi yapêr. Beki bän onu nesleyecäm, yani. Biraz koyacam bir tarafa, bakalım, beki bir şeylär gelecek. Türlü-türlü olêr. Türlü-türlü olêr. Vladimir, programamız etişti sonuna, ama o kadar hızlı etişti sonuna ki bän hiç duymadım, ne zaman geçti bizim yarım saadımız, ama, bän dä annamadım. Çünkü nedän? Çünkü o kadar meraklı tema, önemli bir incä zanaat dünnäsı Gagauziya içindä. Çünkü Gagauziyada da var çok gözäl, talantlı resimcilär. Var, var, inanêrım, var, görerim dä var. Elbetki, büünkü gündä bekim ilham zorluklar çekerlär, bekim para zorluklar çekerlär, bekim kendi yaratmalarını dünneyä göstermäk problemlerini çekerlär. Türlü problemalar var incä zanaat dünnäsindä. Ama bölä insannar olduu için kimi problemalar taa kolay çözüler. Çünkü pek önemli birlik her erdä, pek önemli, dediim gibi. Sanêrım, ani sizdä bu neet mutlaka üzä çıkacek. Birleştirmää, toplamaa bir araya da gözäl, gözäl sonuçlar almaa. Sizä kolay gelsin. Ne deyim? Allah yardımcı olsun. Saa olun. İşinizä kolay gelsin. Sizä dä ilham, bu da pek önemli. Hem dä haves. Çünkü açan o haves kaybeler, artık ilham da yardımcı olmêêr. Onuştan haves her zaman olsun yanınızda, hep ilerletmää bu proekti, gelän yıla da, taa öbür yıllara da. Sanêrım, ani biz diil bir sıra taa bu studiyamızda buluşacez, bu konuları lafedecez. Saa olun, ani geldiniz, bakmadınız zaametinizi, taa kazayaktan brakıp işlerinizi, programamıza katılmaa geldiniz. Kolay gelsin, ne deyim. Bir dä bitki laf söleerim, bak, saa olun, ani siz sölediniz bölä tatlı laflar. Bän inanêrım, ani bizdä resimcilär var, gözäl resimcilär var. Onun için isteerim, bakınız, biliniz, bän buradayım, benim telefonum var nicä bulasınız, var nicä soruşturasınız, bizdä resimcilär biri-birini biler, ya da kim isteer katılmaa, katılınız, bän bekleerim. Mutlaka, sanêrım, ani istedii resimcilär katılacek. Bän sanêrım, ani yakın küülerdän dä, Çeşmäküüyün dolayında insannar, resimcilär gelebilirlär, pay alırlar. Elbetki, onnar bekim kalamayaceklar, ama gidip gelirlär beş gün içindä. O kadar da zor iş diil bu. Saa olunuz, kolay gelsin sizä. Saa olun. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnändiniz. Te notalamaa, büün musaafirliktä bizdä bulundu anılmış gagauz resimcisi Vladimir Topal. Biz büün lafettik onun yaptıı proektlär için, gelecek proektleri için. Saa olun, taa bir kerä deerim sizä, ani bizimnändiniz, hem dä kalın saalıcaklan.